ʻE fakahaofi fēfē kitautolu mei he ngāue ʻa e manu fekai? Lahi e tokanga ki he manu fekai pea ʻoku ou fakaʻamu ke u nofo ai, koeʻuhi he ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai hono mafai ʻo e ngaahi akonaki hala fekauʻaki mo e meʻa ni ke takihēʻi e kakai ʻo kau ai ʻa e kakai lotu. Ko e ʻuluaki meʻa, ke ke ʻilo ko e manu fekai ko Sētane pē ia. Neongo ko e talanoa eni ko ia Fakahā vahe 12, pea ko e veesi 9 ʻoku talamai naʻe kapusi e talākoni lahi, ʻa ia ko e ngata ʻo onoʻaho, ko e tokotaha ʻoku ui ko e tēvolo mo Sētane, ʻa e tokotaha ʻoku ne kākaaʻi ʻa māmani kātoa, naʻe lī ia ki māmani, pea lī mo ia ʻene kau ʻāngelo. ʻA ia, mahino ʻaupito pē, ko e ngata, ko Sētane, ko e tēvolo ia, ka ʻoku talamai ʻi he veesi 7, Fakahā vahe 12 veesi 7, naʻe faitau e talākoni mo ʻene kau ʻāngelo ʻi langi mo Maikeli, ʻa ia ko e ʻāngelo pule ia ʻa e ʻEiki, ʻāngelo ʻeikitau ia, pea naʻe kapusi kinautolu. Pea talamai ko e ʻaho ko ē naʻe kapusi ai kinautolu, naʻa nau fanongo ko e fuʻu leʻo ʻi he langi ʻoku pehē, kuo hoko ʻa e fakamoʻui mo e mālohi mo e puleʻanga ʻo hotau ʻOtua, mo e pule ʻene Kalaisi, he kuo kapusi e tukuaki hono kāinga. ʻA ia, mahino pē, ko e ʻaho ia ko ē naʻe hoko ai e fakamoʻui mo e mālohi mo e puleʻanga hotau ʻOtua, mo e pule ʻene Mīsaia, ʻene Kalaisi. Ko e ʻaho ia kolosi. Naʻe kapusi, naʻe ikunaʻi ai e talākoni. Ko e meʻa mahuʻinga ke ke ʻilo ko e talākoni, ko e ngata, ko e tēvolo, ko Sētane pē ia. Pea ko e manu fekai pē, ko e manu fekai ʻoku talanoa ki ai vahe 13, talamai veesi ʻuluaki, naʻe ʻalu hake ha manu fekai mei he tahi, nifo 10, pea ʻulu fitu, pea ʻi hono ngaahi nifo ha ngaahi kalauni ʻe 10, pea tohi ai ʻi hono ngaahi ʻulu ha ngaahi lea fie ʻOtua. Ko e meʻa tatau pē ʻoku hoko, ko e meʻa tatau pē ʻoku fakamatalaʻi ʻaki ʻa e talākoni. Talamai kiate kitautolu he vahe 12 veesi 3, ko e talākoni, pea naʻe hā mo e meʻa fakaofo ʻe taha ʻi he langi, pea tā ko e fuʻu talākoni kulokula ʻoku ʻulu fitu, nifo 10, pea kuo ʻai ki hono ngaahi ʻulu ʻa e kalauni ʻe fitu. ʻA ia, ko e talākoni ē, ko e ʻulu fitu, nifo 10, ko e manu fekai ʻuluaki, talamai naʻe nifo 10 pea ʻulu fitu. Meʻa mahuʻinga heni, talamai kiate kitautolu, pea naʻe tuku kiate ia ʻe he talākoni ʻene mālohi ʻaʻana mo hono taloni mo ʻene fuʻu pule. ʻA ia, mahino ʻaupito, ko e manu fekai ko ē ʻuluaki ʻoku ʻalu hake mei he tahi, ngāue pē ki he talākoni, ʻange pē ki ai e mafai ʻa e talākoni. Ko hai e talākoni? Talamai kiate kitautolu he vahe 12 veesi 9, pea naʻe kapusi ʻa e talākoni lahi, ʻa ia ko e ngata ʻo onoʻaho, ko e tokotaha ʻoku ui ko e tēvolo mo Sētane, ʻa e tokotaha ʻoku ne kākaaʻi ʻa māmani kātoa, naʻe lī ia ki māmani. ʻA ia ko e ʻuluaki meʻa ke ke ʻilo, ko e talākoni, ko e manu fekai pē ia, ko e mafai ʻo e talākoni ʻoku ʻange ki he manu fekai ko ē mei he tahi. Pea ko e mafai tatau pē ʻoku toe ʻange ki he manu fekai hono ua, he ʻoku tolu e manu fekai. Talākoni, manu fekai mei he tahi, vahe 13 veesi ʻuluaki, ʻange ki ai e talākoni hono taloni, mo ʻene fuʻu pule, mo ʻene mālohi. Manu fekai hono tolu, ʻa ia tolu ʻaki e talākoni mo e manu fekai mei he tahi, manu fekai mei he fonua. ʻA ia ʻoku talamai ko e manu fekai ko ē ʻoku ʻalu hake ia ʻoku hangē ha lami, pea ʻoku lea hangē ha talākoni, pea naʻe fai ʻa e pule kotoa ʻa e ʻuluaki manu fekai. Ko e hā e pule ʻa e ʻuluaki manu fekai? Talamai ko e pule ia ʻa e talākoni, naʻe tuku kiate ia e talākoni ʻene mālohi, mo hono taloni, mo ʻene fuʻu pule. ʻA ia, ʻoku mahuʻinga ke ke ʻilo ko e manu fekai, ko Sētane, ko e ngata, ko tēvolo pē ia, ko e ngāue kotoa pē ʻa e tēvolo ʻe fai ia ʻe he manu fekai. Ka ʻoku hanga leva ʻe he manu fekai ʻo fakatupu hono ʻīmisi, ʻa ia ko e, ʻoku fakasino mai ia ʻi māmani ʻi he fōtunga, ko ha faʻahinga kakai, pe ko ha tangata, ʻoku haʻu ia ʻoku ne fai e ngāue ko ē ʻa e manu fekai. Sai, ko e hā leva e ngāue ʻa e manu fekai, ko e ʻoku ʻosi talamai mai pē kiate kitautolu ke tau ʻilo. Ko e ʻuluaki ko ʻene meʻa ʻoku fai, ʻoku ne tukuaki ʻa e kakai ʻa e ʻEiki. Ko e anga fēfē ʻene hanga tukuakiʻi e kakai ʻa e ʻEiki, tukuakiʻi e kāinga? Sai, naʻe lea pē ʻa Sione he kamataʻanga, ko e kāinga, ʻoku kau ia ko au Sione, vahe 1 veesi 9, ko homou tokoua, mo e ʻinasi fakataha mo kimoutolu ʻi he mamahi mo e puleʻanga, mo e kātaki ʻoku ʻia Sīsū, naʻa ku nofo ʻi he motu ʻoku ui ko Pātimosi, koeʻuhi ko e folofola ʻa e ʻOtua, mo e fakamoʻoni naʻe fai ʻe Sīsū. ʻA ia ʻoku ʻosi mahino ʻaupito pē, ko e kāinga, ko e kakai hangē ko Sione, nau moʻua mamahi. ʻOku fakatangaʻi kinautolu. Pea ʻoku nau fou he kātaki ko ē ʻia Sīsū, koeʻuhi ʻoku fakatangaʻi kinautolu ko ʻenau tui ki he folofola ʻa e ʻOtua, pea mo e fakamoʻoni ko ē naʻe fai ʻe Sīsū. ʻOku tau ʻilo ko e hā e fakamoʻoni ʻoku fai ʻe Sīsū. Fakamoʻoni ʻoku fai ʻe Sīsū, ko ia te tau maʻu ai e moʻui taʻengata. Fakamoʻoni ʻoku fehiʻa ʻaupito e manu fekai ia, he ʻai ko ʻene ngāue e manu fekai, ʻoku ne haʻu ʻe ia ʻo tukuakiʻi, koviʻi ʻa e kakai ʻa e ʻOtua. ʻOku ne tala ia ki he ʻOtua, ʻOtua, ʻoku ʻikai ke feʻunga e kakai ia ko ena ke lau ko ho kakai. Sio ki heni, kapau te u hanga ʻo fakatangaʻi kinautolu, te nau fakafisi kinautolu ki he ʻAfiona. Pea ko hono ʻuhinga ʻoku tohi ai ʻa Sīsū ki he siasi, ngaahi siasi ʻoku kau ai e tohi ko eni ki he siasi ʻo Simana, vahe 2 veesi 10, pea ne pehē ange: ʻOua te ke manavahē ki he ngaahi mamahi ʻoku ʻene ke hoko kiate koe, he ko eni ʻoku te u lī homou niʻihi ʻe he tēvolo. Sio, ko e tēvolo ko e talākoni pē ia, ko e manu fekai pē ia, manu fekai ia mo hono ʻīmisi. ʻOku te u lī ʻe he tēvolo homou niʻihi ki he pilīsone. Sai, naʻe ʻikai ke ʻasi mai e tēvolo he kuonga ko eni ʻo lī ha niʻihi. Ko e kau sōtia Loma ia naʻa nau haʻu mei he mafai ʻo Sisa. ʻA ia, ʻi he kuonga naʻe faʻu ai e tohi, naʻe sio ʻa Sione ko e fuʻu mafai ko ē ʻo e tēvolo, ʻo e manu fekai, ʻoku fakasino mai ia ʻia Sisa mo e puleʻanga Loma, naʻa nau lī honau niʻihi ki he pilīsone, pea talamai te nau moʻua mamahi ʻo ʻaho 10, ʻa ia ko e anga pē fakangatangata pē ʻikai ke lōloa, ka mou pīkitai kiate au ʻo aʻu ki he mate, pea te u ʻatu e kalauni ʻo e moʻui. ʻA ia, ko e ʻuluaki meʻa ʻoku tau ʻilo heni, ke fakahaofi kitautolu mei he ngāue kovi ʻa e manu fekai, ko e ngāue kovi ʻa e manu fekai ko hono tukuakiʻi kitautolu, pea ʻoku haʻu ia ʻo ʻahiʻahiʻi kitautolu. ʻA ia, ko e ngāue ko ē naʻa ne fai kia Siope, ʻoku ne fai kiate kitautolu. He naʻa ne tala foki kia Sīsū, ki he ʻOtua, kapau te ke toʻo ʻene koloa, te ne fakafisi ia kiate koe. ʻOku ne tala ʻe ia heni ki he ʻOtua, ki he kakai kuonga ʻo Sione, kapau te ke toʻo ʻenau moʻui, te nau fakafisi kiate koe. Pea ko e anga leva ia hotau fakahaofi mei he manu fekai, ko ʻetau mātuʻaki kātekina ʻa e ngaahi fakatanga mo e ngaahi fakamamahi. Manatuʻi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha huhu maluʻi ia mo e ngaahi meʻa pehē kau he meʻa ko eni. Ko e fakatangaʻi eni ia ke toʻo ʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa he huhu maluʻi mo e Kōviti mo e meʻa ko ē te ne toʻo ʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko hono ua, ʻoku talamai kiate kitautolu, ʻikai ngata pē he pīkitai, ka ʻoku talamai ko e ngāue ʻa e manu fekai ʻoku ʻalu ia ʻo faitau. Sio veesi 12, veesi 17, ʻalu ia ʻo faitau pea mo kinautolu ʻoku nau tauhi e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua mo nau puke maʻu ʻenau fakamoʻoni kia Sīsū. Sio, mahino ʻaupito pē ʻoku fehiʻa e kakai ʻoku tuʻu he folofola. Fehiʻa e kakai ʻoku nau tuʻu ʻo malangaʻi e kosipeli ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ʻalu ia ʻo faitau, pea ʻoku talamai leva he veesi 7, pea naʻe ʻange ke ne faitau mo e faʻahinga tapu, vahe 13 veesi 7, pea ke ne ikuna kinautolu. Pea naʻe tuku kiate ia e pule ki he matakali kotoa pē mo e faʻahinga lea mo e puleʻanga, pea sio ki he meʻa ʻoku hoko heʻene ikuna kinautolu. Pea ʻe hū kiate ia ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku nofo ʻi he fonua. ʻA ia, ʻe ʻikai ke hala ke tau pehē ko e kau faifekau ko ē ʻoku nau poupou ki he fakasōtoma, kau faifekau Tonga ko ē ʻoku nau tafoki, nau hū kinautolu ki he manu fekai. Sio, ko e ngāue ʻa e manu fekai. Tonu ke tau ō ʻo lea ki ai, ko e ngāue ʻa e manu fekai, ko e ngāue ʻa e manu fekai ia ʻa e huhu maluʻi. Ko e ngāue ʻa e manu fekai ia, ko ʻene hanga ʻo ikunaʻi e kakai ko ē ʻoku nau tuʻu he folofola ʻa e ʻOtua, ʻa ia ko ē ʻoku nau lea ʻaki e fakamoʻoni ʻa Sīsū. ʻA ia ko tautolu e kau Kalisitiane, ke nau hū nautolu ki he manu fekai, ke nau tuku e folofola ʻa e ʻOtua, ke nau tuku ʻenau fakamoʻoni kia Sīsū, ke nau fai fakangalingali pē ʻo hangē ko e manu fekai hono ua, nau tuʻu pē ʻo hangē, ʻasi mai hangē ha lami, ka nau ka lea mai, nau lea nautolu hangē ko e talākoni, ko e talākoni ʻoku ne lea ia ʻo taʻofi ki he folofola ʻa e ʻOtua, taʻofi ʻe ia ki he ngāue, ki he lea ʻaki e Lami, ʻa ia naʻa ne hanga ʻo fakamoʻui kitautolu, ʻa ia ʻoku tonu ke tau liliu ʻetau moʻui. Koeʻuhi ko e, sio ki ai, ʻoku talamai leva kiate kitautolu, koeʻuhi te ne ikuna kitautolu, talamai leva vahe 13 veesi 9 ki he 10. ʻIlonga ʻa ia ʻoku telinga ke ne ongo, ʻilonga ha taha kuo tonupā ki he pōpula, te ne mole pē ki he pōpula. ʻA ia ʻe niʻihi ʻe fakapōpulaʻi. ʻIlonga ʻa ia kuo tonupā ki he mate heletā, kuo pau ke mate heletā. ʻA ia ʻe niʻihi ʻe hotau niʻihi kau Kalisitiane ko ē te nau kei tuʻu pē Tohi Tapu, te nau kei fakamoʻoni pē maʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻe tāmateʻi heletā kinautolu ʻe he tēvolo, ʻaki hono fakafou mai ʻi he ʻīmisi ko ē ʻo e tēvolo, ʻa ia ko ē ʻoku ne haʻu ʻo taʻofi ki he kakai ʻoku nau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku nau tuʻu he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi he meʻa ni ʻa e kātaki mo e tui ʻa e kakai lotu. Sio, mahino leva kiate kitautolu heni, ko hono fakahaofi kitautolu, kuo pau ke tau kātakiʻi kitautolu e heletā ʻo aʻu ki he mate, kātakiʻi e nofo pōpula, tau kātakiʻi hono lauʻikoviʻi kitautolu. Koeʻuhi ke tau lava ikunaʻi ʻa e manu fekai, he ʻe haʻu ia ʻo feingaʻi ke toʻo ʻetau falala ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻEiki, maluʻi muʻa kimautolu ho kakai mei he ngāue pango ko eni ʻoku fai ʻe he manu fekai. ʻOmai muʻa e kātaki ʻa e ʻAfiona, ʻomai muʻa ke mau lava ʻo kātekina e ngaahi meʻa kotoa pē te ne lī mai kiate kimautolu, ke mau tuʻu pē he folofola ʻa e ʻAfiona, pea mau malanga pē ho huafa ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā.